Dalam hadis, ureuëng teungoh seumayang, nyan ureuëng nyan teungoh munajah deungon Allah. Geupeugah naseb bak Allah. Geuharapkan peurtolongan bak Allah. Geulakée sentausa pada Allah. Geulakée keuseulamatan pada Allah. Nyan ureuëng seumayang. Teungku-teungku nyang teuhoreumat, rayeuk nilai salat. Keumudian, na beda salat deungon puasa. Puasa hana payah beumeuhadab Ka'bah, nyan hana. Boh jakeuet hana payah meuhadab Ka'bah. Peubuet haji, tawaf, meunyoe meuhadab ban teuga. Hanjeuet. Jak peugeunireng dahwi Ka'bah. Jak. Seumayang harôh meuhadab Ka'bah. Artinya, memperikatkan diri dengan Ka'bah. Seumayang. Kon arti kita menyembah, tetapi artinya kita menghadap. Ka'bah di bumoe, Baitul Ma'mur di langét. Maka seujajar Baitul Ma'mur dengan Ka'bah. Betapa mulianya salat dalam menghadap tempat yang cukup mulia, nyang geukheun lé Allah mubarakah, cukup le beureukat bak Ka'bah. Maka karenanya Allah geupiléh Ka'bah keu kiblat seumayang. Kiblat seumayang. Rayeuk that Ka'bah. Maka rayeuk Ka'bah nyan kon rayeuk bangunan, rayeuk nilai. Ureuëng seumayang mengikatkan diri dengan Ka'bah. Nilai mengikatkan diri mendapat 20, lah, 40. Nilai mengikatkan diri dengan Ka'bah mendapat 40 rahmat. Lain daripada nilai salat. Rayeuk that. Nyoe kheueh maka pakon seumayang langsong geujak cok bak Allah. Pakon han geukirém oleh Allah lagée puasa, lagée jakeuet, lagée haji, pakon han meunan? Han jeuet. Pakon? Seumayang rayeuk. Maka harôh jak cok hadiah kiriman deungon langsong bungong jaroe nyang dipersembahkan leubeh bernilai langsong bungong jaroe dipersembahkan. Neukalon meudeh bunoe kon jeuet lôn jak keudeh lôn ajok ada nyang keudeh. Han jeuet. Rayeuk, dideh beudôh jak keunoe. Pakon kana ada ijok nyan rayeuk that nyan. Bukan nilai kertas, bukan nilai tulisan, tetapi apa juga? Nilai penghargaan bagi barang yang diberikan. Meunan cit watée bagi hadiah. Nah, diumumkan pemuncak nomor 1 jatuhnya kepada Teungku Pulan. Ha, ka lheueh diharapkan datang untuk menerima hadiah. Ya. Kon ureuëng jak jok keudeh, kon. Peue sabab? Hadiah ini, inilah hati suci daripada si pemberi. Maka cukup mahal, walaupun untuk buku tuléh saboh. Lé meurumpok pun buku tuléh 12 ôn. Jadi bukan bukunya nilai. Bukan. Apa juga? Kecintaan si pemberi, kesayangan si pemberi kepada yang menerima. Jadi bukan nilai kertas. Bukan. Itu masalahnya. Ha, jadi karenanya masalah sembahyang geuyue jak cok selain daripada nilai salat adalah nilai kepada yang datang menerima. Siapa yang datang itu? rasul terakhir, khatamul anbiya wal mursalin, penutup rasul-rasul, penutup para nabi. Ya. Nyan keuban Isra. Ya, cuman dalam perjalanan nyan ka le macam-macam geukalon lé Nabi. Nabi berangkat setelah disucikan hatinya. Nyan cukup rayeuk makna. Karena Nabi geupeugoe lé Jibril, nyan gohlom jak keudeh. Gohlom jak. Geumé bak Ka'bah dan disinan geupeusuci até. Peue kuto até Nabi kon? Peue cit na teumpat. Na teumpat nyang teumpat nyan meunyoe hana geubah bisa jitamong jén. Jitamong peungaruh jén. Maka geubah. Geubah jioperasi deungon ié zam-zam. Lheueh geuhah ka gleh baru beurangkat. Ho beurangkat, beurangkat meumpang Allah Taala. Maka nilai geutanyoe jak seumayang, nyan nilai jak meumpang Allah. Peugleh até lé. Sigohlom peugleh até, peugleh lahé. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah neugaséh ureuëng taubat. Ureuëng taubat, ureuëng nyang membersihkan hati daripada dosa. Nyan neugaséh lé Allah. Dan ureuëng mutatahhirin, ureuëng peusuci droe. Suci dari hadas, suci daripada najis. Maka untuk tamong lam seumayang, peugleh até dan peugleh badan. Nah, maka seumayang menghadapi Allah. Nabi keuneuk beurangkat meurumpok ngon Allah, geumé bak Ka'bah, disinan geupeusuci. Tanyoe keuneuk jak meurumpok ngon Allah ngon seumayang, jak bak kula. Ka lheueh, ka. Ka suci, ka. Najih ka gleh, ka. Ha, hadas ka gleh cit. Óh lheueh nyan sipeuet teuk. Até gata ka gleh. Artinya, ka beutôi-beutôi até peudong seumayang untuk meuhadap ngon Allah. Maka nyoe nilai nyang cukup besar bagi ureuëng nyang melakukan salat. Perjalanan Nabi trok bak saboh teumpat, kheun Jibril tapiôh. Nyan, seumayang Nabi dua rakaat inan. Dalam perjalanan sunat, watée piôh bak teumpat nyan seumayang dua rakaat. Tanyoe meurantau beudôh jak Medan. Ha, kemudian trok misalnya, lhok Teukon, peureulée piôh siat. Ha, seumayang ilée. Nyoe seumayang, hana nyang jak keudeh. Peue seumayang? Seumayang sunat. Nyan adab perantauan. Nabi sallallahu alaihi wasallam geuseumayang. Lheueh geuseumayang, geutanyong Nabi, "Hai Jibril, nyoe pat teuh kah?" Nah, Yasrib atau Taibah, di mana gata akan hijrah keunoe, yaitu namanya Madinah. Jadi, sigohlom Nabi hijrah, Nabi ka pernah sampai ke teumpat nyan dan Nabi geuseumayang disinan dua rakaat. Óh lheueh nyan berjalan lom. Berjalan. Sehingga piôh. Piôh lom. Ka. Seumayang dua rakaat. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Pat nyoe?" "Nyoe syajarah Musa." Syajarah bak kayée. Nabi Musa, Nabi Musa. Kiban bak kayée Nabi Musa, peue na geupula bak kayée Nabi Musa? Kon. Watée Nabi Musa geubeurangkat dari nanggroe Nabi Syu'aib, dari Madian, bersama isteri geuhnyan nyang namanya Safura, trok daerah saboh gunong, hujan gerimis dalam kondisi sejuk. Nabi Musa sudah tersasar jalan. Dang Nabi Musa geungieng, geungieng, leumah cahya, leumah cahya. Geuduga lé Nabi Musa, cahya nyan apui. Maka geukheun lé Nabi Musa bak peurungoh, "Inni anastu nara." Lôn sang-sang ka lôn kalon apui. "La'alli atikum biqabasin minha." Mudah-mudahan lôn akan lôn mé saboh tungoe. Keupeue tungoe nyan? "La'allakum tastalun." Mudah-mudahan gata jeuet tameusalée, kareuna kondisi ka sijuek that, maka jeuet tapeuseuuem badan ngon apui. Keumudian geubeudôh Nabi Musa geujak. "Falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man haulaha." Ka trok Nabi Musa keunan, tiba-tiba trok panggilan. Peue panggilan? Diberkati terhadap orang yang sedang berada di pinggir api. Na apui hana. Pakon geukheun apui? Kareuna geuduga apui. Maka Allah neuhôi, "Fakhla' na'laika," hai Musa, sôk silop. Gata uroe nyoe peugah haba ngon lôn, sôk silop. Peue makna? Gata lôn peujeuet dari bumoe, dari tanoh, dan beu ateueh tanoh. Bék na meulapéh. Maka geuyue cabot silop, "Fakhla' na'laika." Cabot silop. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Gata na bak alue suci. Alue suci, alue suci. Pakon suci di alue nyan? Hinan treun wahyu kepada Nabi Musa. Hadirin berhormat. Na bak kayée sibak hinan. Maka hinan Nabi Musa datang perintah daripada Allah, berbicara langsung dengan Allah, kemudian langsung berangkat kepada Fir'aun. Maka dalam perjalanan Nabi tanyoe, trok keunan neupiôh. Nyan geupiôh Nabi tanyoe. Dan geuseumayang hinan dua rakaat, yaitu syajarah Musa. Kayée nyan, gunong nyan nan jih Tur, Tur. Tur bahasa Israel. Jabal bahasa Arab. Gunong bahasa Aceh. Jadi, peue makna Tur? Gunong. Sina, makna Sina uneun. Sina nyan bahasa Israel, Yamin bahasa Arab, dan uneun bahasa Aceh. Jadi, gunong nyan Gunong Uneun. Pakon geukheun Gunong Uneun? Perjalanan Nabi Musa dari Madian ke Mesir, gunong nyan gah uneun. Hadirin, Nabi trok keunan geuseumayang dua rakaat. Óh lheueh nyan beurangkat lom. Trok bak saboh teumpat piôh. Ha, piôh. Geuseumayang Nabi dua rakaat. Seumayang. Maka geutanyong Nabi, "Nyoe pat?" Geujaweueb lé Jibril, "Baitul Lahmi." Baitun, rumoh. Lahmi, daging. Jadi, rumoh daging. Peue rumoh daging? Jameun meukat sie inan. Ha, jadi rumoh daging. Teuma peue hinoe? Ha, hinoe lahé Nabi Isa. Ha. Kon lam kandang domba, kon. Kon kandang domba. Ha. Di sinan na krueng saboh. Krueng nyan hana lé ié, ka tho. Oh nyan na bak keureumaa. Bak keureumaa tinggai utôm bak talé. Maryam di sinan melahirkan terhadap Isa. Krueng nyang ka tho, ka hana lé ié, jiteubiet ié lagée sot ié dan beureusi. Bak keureumaa nyang ka maté udeb, dan bak watée nyan jimuboh langsong. Maka kheun Jibril bak Maryam, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'i nakhlatin tusaqit alaiki rutaban janiyya. Fakuli wasyrabi wa qarri aina." Ligot boh keureumaa bék preh rhot. Meunyoe taligot, rhot. Tapi meunyoe tapreh rhot, han rhot. Óh lheueh nyan pajoh boh keureumaa nyan. Dan nyoe ié ka geupeujeuet Tuhan, jieb. Óh lheueh nyan beuteunang até gata deungon aneuëk, yaitu Isa. Pakon Jibril geukheun meunan? Karena Maryam mengatakan, "Ya laitani mittu qabla hadza wa kuntu nisyan mansiyya." Adak jeuet maté leubeh mangat daripada melahirkan. Pakon? Melahirkan aneuëk nyoe lôn hana suami, akan datang cemoohan dari berbagai lapisan masyarakat. Lôn takot han ék lôn theun. Maka kheun Jibril, "Wa qarri aina." Peuteunang até gata. Peuteunang. Nyan disinan Nabi geutanyoe geupiôh. Dan Nabi geutanyoe geuseubayang dua rakaat. Kemudian, lheueh nyan Nabi beurangkat u Aqsa. Aqsa, masjid yang jauh. Jauhnya, kalau kita di masjid itu, tidak mungkin kita katakan jauh. Tanyoe na di Aqsa, ék mungken takheun nyoe Masjid Aqsa. Nyoe masjid jiôh, hana mungken. Pat cit jiôh dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, jauh. Ya, jauh. Ék na jiôh. Dari Masjidil Haram, dari Jeddah, tapo keudeh u Amman 2 jeuem ngon pesawat. Dari Amman, ék moto, trok 4 jeuem, baru trok u Masjid Aqsa. Lagée nyan jiôh. Masjid Aqsa nyan di teungoh na batée, batée raya. Bina raya. Jadi, meunyoe na neukalon masjid di Timur Tengah nyang kubah jih kuneng, batée di miyueb nyan, nyan kubah. Pane batée nyan? Dari dalam syurga. Nyan Masjid Aqsa, masjid yang pertama-tama Nabi Adam bangun, óh lheueh geubangun Ka'bah. Watée Ka'bah geurenovasi oleh Nabi Adam, óh lheueh nyan geubeudôh Nabi Adam geujak keunoe u Aqsa, maka geubangun masjid oleh Nabi Adam. Nyan masjid pertama ateueh permukaan bumoe, masjid pertama. Ya. 'Oh lheueh Ka'bah. Ka'bah roh gohlom Nabi Adam. 2000 thon roh gohlom Nabi Adam geupeugöt Ka'bah. Nyang peugöt Ka'bah nyan malaikat. 'Oh lheueh nyan, Nabi Adam geupeutreun keunoe u bumoe, Ka'bah ka reuloh. Maka geurenovasi Ka'bah oleh Nabi Adam. 'Oh lheueh nyan, geubalek keunoe geupeugöt Masjid Aqsa. Bak masa nabi-nabi 'oh lheueh nyan geubagi oleh Allah kiblat. Seubahagian nabi geuyue meukiblat bak Ka'bah, yaitu Nabi Adam, Nabi Ibrahim, dan Nabi Ismail, dan beberapa nabi yang lain geumeukiblat u Ka'bah. Dan seubahagian nabi geuyue meukiblat bak Masjid Aqsa. Ha, bak Masjid Aqsa. Di teungoh Masjid Aqsa beuna ka lheueh lôn peugah na batée saboh cukup raya. Nyan batée nyan batée dari dalam syurga. Batée nyang neukirém lé Allah dari dalam syurga u bumoe nyoe lhée. Nyang peurtama batée nyang jiduek bak sagoe Ka'bah nyang taboh nan Hajarul Aswad. Takheun aswad karena warna hitam dari luar. Meunyoe beutôi tangieng dalam, di dalam warna hijau, tapi di luar agak warna hitam. Nyan batée nyang neupeutreun lé Allah dari dalam syurga bak sagoe Ka'bah. Nabi beurangkat dari Masjidil Haram, dari Ka'bah, dari batée nyang jitreun dalam syurga, menuju Masjid Aqsa. Masjid Aqsa na batée sineuk teuk. Nyang batée nyan jitreun dari dalam syurga cit, jiduek di teungoh masjid. Maka Nabi berhijrah dari kiblat ke kiblat. Isra, dari kiblat ke kiblat. Maka dikatakan Nabi kita Imamul Qiblatain, imam dua kiblat. Ka nai, nyang keulhée batée treun dari dalam syurga, makam Ibrahim. Makam Ibrahim, teumpat geupeudong gaki Nabi Ibrahim. Pajan? Watée geubangun Ka'bah. Maka siblah aki geupeudong ateueh batée nyan, siblah aki bak bintéh Ka'bah. Geucok batée dari Nabi Ismail geupeuduek keu bintéh. Apabila ka manyang, batée nyoe meungeumbung. Apabila peureulée keuneuk treun, batée nyoe keumpes. Nyan makam Ibrahim. Ateueh batée beukas teulapak kaki Nabi Ibrahim. Jadi, lhée batée dari dalam syurga. Batée nyang na di teungoh Masjid Aqsa, batée makam Ibrahim, dan batée bak sagoe Ka'bah. Ya. Dalam lhée batée nyan, nyang rayeuk masalah batée bak sagoe Ka'bah. Peue masalah? "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min dzurriyyatihim alastu birabbikum qalu bala." Sigohlom manusia nyoe geupeujeuet lé Allah meutuboh mantong dalam kondisi nyawöng, geupulkan ubena nyawöng mandum-mandum lé Allah di Arafah. Maka geupeugét peujanjian, "Hai manusia, Hai roh manusia. Alastu birabbikum? Bukankah aku ini Tuhan bagi kamu? Peu kon lôn Rabb? Rabb, Tuhan yang hak disembah, Tuhan yang hak dibesarkan, Tuhan yang menjadikan, Tuhan yang mengatur, Tuhan yang bekerja sekehendaknya. Itu Rabb. Bukankah aku Tuhan bagi kamu, Rabb bagi kamu? Qalu, mereka menjawab, bala. Benar, ya Rabbi, Engkaulah Tuhan bagi kami yang hak kami sembah. Tidak ada lain. Maka perjanjian tersebut geutitipkan oleh Allah pada langit. Ya Rabbi, perjanjian droen ngon manusia han ék kamoe theun. Bagaimana jaweueb langit? Karena langit memahami siapa manusia. Gohlom janji ka lheueh jiubah. Nyan teupeue langit. Geutawarkan keu gunong juga hal yang sama. Akhirnya, jimeusu sineuk batée dalam syurga deungon iradah Allah, "Ya Rabbi, lôn siap menerima perjanjian droeneuh deungon hamba." Maka Allah neukheun, "Buka droe." Dibuka, geupasoe perjanjian nyan bahwa hamba mengaku tidak ada Tuhan kecuali Allah. Geupeuduek bak sagoe. Oleh karenanya, ureuëng-ureuëng nyang tawaf, nyang seujajar deungon nyan geukheun, "Wa wafa'an bi ahdik." Ya Rabbi, ini menyempurnakan dengan janjimu yang pernah aku berjanji denganmu. Watée Saidina Umar, Amiril Mukminin, trok bak Hajarul Aswad, geudong, geukheun, "Ya Hajar, hai batée, ariftuka annaka Hajar, kuteupeue kah, kah batée. La darar wala manfaat fik. Meularat han, mudarat tan, manfaat tan, mudarat han bak kah. Hana sapeue na." Adak meuhana ku-eu Nabi geukucup kah, hana tajang kucup. Cuma karena ku-eu Rasulullah geucom kah, geucom. Kemudian lheueh geucom geupalén uneuen. Geukalon Ali blah uneuen. Geukheun bak Ali, "Ya Aba Hasan, hadza makanul buka." Hai Ali, Abu Hasan ngon Ali, nyoe teumpat klik, geutunyok bak Multazam. Nyoe bak Multazam nyoe teumpat klik. Kheun Ali, "Ya Amiral Mukminin, hai Amiral Mukminin, bak Hajarul Aswad di sinan mudarat na, manfaat na." Geutanyong, "Pakon meunan?" "Lôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugah, watée uroe kiamat nyan batée nyan geuhadirkan u Padang Mahsyar. Kemudian batée nyan mengaku bersaksi pada Allah. Soe nyang menepati janji dengan Allah, jih ék saksi. Dan soe nyang hana menepati janji dengan Allah juga naik saksi." Maka jikheun di batée, "Ya Rabbi, si pulan nyoe menepati janji dengan droen. Ya Rabbi, si pulan nyoe tidak menepati janji dengan droen." Cuma pakri teupeue menepati janji dengan tidak. Ureuëng na geuseumayang, na meuhadab Ka'bah, maka dirasakan oleh batée bahwa ureuëng jih menepati janji. Na geutawaf, na menepati janji. Hana seumayang, tidak menepati janji. Maka Hajarul Aswad itu adalah menjadi saksi, akan bersaksi di hadapan Allah nanti. Buka. Batée nyang na di teungoh Masjid Aqsa tidak ada. Batée makam Ibrahim apa bersaksi tidak ada. Maka Ka'bah nyang jiduek batée nyan, nyan Ka'bah nyan geupiléh lé Allah Taala kiblat bagi gata umat Muhammad. Supaya batu tersebut akan bersaksi untukmu, bukan atasmu.